Lôn neuk teumanyong ayah bacut, kiban cara tayue seumbahyang suami teuh ayah nyang han geutem seumbahyang? Watée tayue seumbahyang sabe meuseuôt sambot ayah, ék meudosa teuh? Ya. Nyan nyoe ngon suami, itanyoe suami pemimpin rumah tangga. Istri yang dipimpin. Kesalahan istri, suami bertanggung jawab. Karena diperintahkan suami untuk menyelamatkan diri dan keluarga dari api neraka. Istri kan penanggung jawab suami. Paling, ha, karena istri kan pemimpin. Paling tugas lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Boh keu suami, boh kon suami, bagi amar ma'ruf nahi mungkar. Hana seumbahyang saboh keumungkaran. Di saat suami pemimpin dak salat, tanyoe hana tanggung jawab sebagai pemimpin, hareuet keu dosa tanyoe. Dosa tanyoe apabila hana melakukan amar ma'ruf nahi mungkar seorang istri. Jadi, keuneuk leubuet hal lefon nyoe nyan baru terjawab, tanyoe harus muphom konsep amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban talakukan amar ma'ruf nahi mungkar keu ureuëng nyang ateueh tanyoe, nyan lakukan. Arti jih wajéb, nyang paleng wajéb that pun pasti lé hanjeuet rela. Suami hana seumbahyang. Nyang keudua, watée tayue gobnyan seumbahyang, hana meuresiko, nyan wajéb yue. Hana meuresiko nyang han ék tatheun. Tapi meunyoe meuresiko sampoe rhot keu geutaleuek geutanyoe, nyan hana wajéb. Tapi meunyoe siab geutaleuek, na pahala teuh. Ira ku kuyue nyan. Maya, tapi beugeuseumayang. Harapan jih geuseumayang, teutapi meunyoe ka meunan, watée tayue seumayang kon geuseumayang, geutaleuek teuh. Nyan hana ibék nyan. Malah geutampa geutanyoe, lheueh dosa hana seumayang, dosa keunong tampa ureuëng yue seumayang. Ha, maka nyoe nyan hanjeuet keu dosa. Cuman keu tamita cara laén. Nyan tangéng-ngéng ju keudroe, tapeugah-peugah gét kan. Dudoe ka hai geudeungoe sili. Ngén-ngén, seumayang hai bang hai. Cuman teuk mita cara laén teuk, taeu ureuëng nyang seumalong nyan. Bék tapeugah keudroe teuh langsong meumasalah teuk, keuna ureuëng nyang biasa seumalong geupati boh ngon geuboh soe kadang. Keudeh neujak peugah, bék peugah-peugah droen peugah. Nyan mita cara. Nyang gobnyan beugeuseumayang. Dan yue seumayang gobnyan nyan sayang keu gobnyan. Ha, mangat göt geuh. Ha, singoh watée geuseumayang na beuruntung droe geuh. Meunyoe seulamat dari neuraka, hana keunong azeub tinggai seumayang. Tok sigara-gara peurumoh. Nyoe kan? Pakai droe lam syeuruga na. Kai gara-gara peurumoh ku yue seumayang sabe geuh. Maka hana ko gak seutôt droe lam neuraka gak seutôt. Ha. Jadi, berdosa apabila hana talakukan ukuran tataran amar ma'ruf nahi, tapi kon dosa seorang pemimpin. Tapi meunyoe lakoe, nyan jauh mawe. Meunyoe geubiarkan meunan, hana geumeuabée, dosa droe, jeuet keu dayus.